So mo ni no, ang natapos akong adlaw sakay katawa naog baklay dayon mi. Human baklay na sad. Agi na sad. Human dayon abot na mi bato. Sagbot lakaw ko. Gunit kamera. Lakaw. Tan-aw sa palibot. Tiil. Mayko. Hus mayko. Abot na mi. Dere. Liguanan. Gunit ko kamera. Abot na mi dere dagulos. Welcome daw. Ligo. Naay giraffe. Nagluwa. Ligo na sad. Ligo. Salom. Tubig. Ligo. Salom na sad. Tubig. Salom. Mayko, nika. Ako, tiil. Gunit, nika. Mayko, kuha bayabas. Naay bayabas. Adto nika. Duol mayko. Salom ko. Salom ko. Salom ko. Gunit ko. Tanaw. Uyab. Nika. Ritsi. Duol. Nika. Ritsi. Mayko. Wala. Ako. Langoy. Langoy. Kaong ko bayabas. Ngayo mayko. Abot mayko kaon. Hilamos. Fast forward. Langoy ko. Langoy na sad ko. Nika. Ritsi. Nabilin. Tanaw. Kamera. Langoy na sad ko. Tudlo-tudlo. Storya-storya. Duol ko kamera. Tunga. Langoy na sad. Langoy na sad. Pahulay. Langoy na sad. Kita na pod ang giraffe. Kita na pod tiil mayko. Nika. Ako. Ako. Sirag ako. Wa na namao. O ako. Mayko. Tanaw sa palibot. Naog ko. Kay ligo ko pikas. Uli na mi. Bato. Mayko. Tiin-in. Yabana. Baklay. Dala tubig. O likod. Ako. Dala tubig. Kalo. Baklay. Uli. Mayko. Dala bag. Pagkaon. Baklay. Dagan. O dagan. Baklay na sad. Layo pa. Kita mi ohong. Dili di ay. Baklay na sad. Baklay. Baklay gihapon. Layo pa. Tiil na ko. Agi tulay nga gamay. Baklay lamo-lamo. Tiin-in. Nakaputi. Iyabana. Kuya. Mayko. Ako.